Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Ketemu lagi ya dengan channel Bang Joy Kampung Hutan. Ini channel lagi dirintis lagi dah ya. Moga-moga berkembang. Moga-moga subscribe-nya nambah. Moga-moga ya penontonnya juga nambah. Moga-moga lagi ya yang komen banyak atau yang like banyak. Jadi ini video atau konten saya bisa berkembang. Ngomong-ngomong mah nih yang lagi rame, pemirsa. Ini ada anak lurah ya. Dia mau dicariin kerja sama bapaknya katanya. Dia mau jadi wakil apa atau apa dah. Kita mau bingung dah. Itu anak belum cukup umur. Ya ilah loh, pakai mau jadi pemimpin. Gimana kagak mau puyeng itu ya? Orang-orang pada niatnya. Itu orang pada main bakar-bakaran, pada demo itu gara-gara anak Pak Lurah itu. Set dah. Ilah loh, bangetan banget dah. Ngomong-ngomong, siang-siang gini enaknya ngerujak ini. Tumben ini para bujang-bujangan di mari kagak pada ngerujak nih. Pokoknya tetap semangat ya buat konten, doain Bang Joy Kampung Hutan biar melesat nih channel, biar kita ketawa bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.